Engka jalur tu sitongenna magampang. Jalur cepat. Nasaba engka ko haddese makkeda engka tau matu ijempu ko suri monri. Okki padang mahsyar, ya ko ipallalengi tauwe, ijempu i alena, pada makkeda iculi, naibawa lokko onrong kaminang makanja. Kega iyaro? Orang duki paya dua tu dobolo appalanna. Nasaba iya ko ijamai, ipaleppa itai pole dosae, lolongeng memani appalang. Yang kedua, lolongengngi appalang karena kita melakukan. Iya ko fardu ain, ciddimi sumber pahalana. Iyanaritu ko ijamai, lolongengngi appalang untuk idi. Tapi iya ko fardu kifayah, ipaleppa itai pole dosae, lolongeng tokki appalang, makanya dobolo. Tau mate, nengka pakeanna melo yassidekkang, usahakangngi mate warna pi nappa yassidekkang. Yasengnge mate warna, nallupaipi tauwe makkeda wajunna almarhum, nappa wedding yassidekkang. Allahumma shalli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja tatari echo, kasih nol efeknya. Satu. Bisa naik volumenya, Pak. Satu, satu. Cek. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, bil khusus kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Sekcam, Bapak Kepala Desa, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama. Saya panggil orang tua saya karena beliau yang membimbing ketika saya KKN di Lembang. Jadi alhamdulillah bisa bersilaturahmi dengan Pak Bur. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya kesempatan masagenewe, sebenarnya lebih awal saya minta maaf kepada sohibul bait, sohibul hajat, nasaba jadwal sebenarnya di awalnya itu saya pindahkan karena acara musyawarah wilayah Nahdlatul Ulama tidak bisa diwakili. Jadi saya mohon maaf, saya harus pindahkan. Jadi alhamdulillah, ya wenniwe napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam acara takziah. Jadi engka dua tellu aga-aga perlu sampaikangngi berkaitan dengan masalah di seputar kematian. Makkeda, iyaro ko to mabbicara amateangeng, Bapak Ibu sekalian, sitongenna degaga aga-aga sanre yang mempengaruhi kematian, nasaba iyaro sitongenna amateangengnge Puang Allah Ta'ala memetto makkatenniwi. Makanya setiap engka aga-aga maddioloiwi, iyaro naro idi yaseng saba. Okkomiro sabae mappasanre, makkeda iyampai mate yanu majai nasedding. Mate yanu nasaba malasai. Mate mapeddi arona, biasa begitu. Padahal sitongenna amateangengnge de nakkoro sanre. Iyaro amateangengnge Puang Allah Ta'ala memetto makkatenniwi tonci'na. Jadi, iyamiro nillau malakul maut wettunna yaleng tugas untuk muddu'i nyawana tauwe, makkeda pakangkangnga sewwa-sewwa, aja naiya nasalahkang atammu. Iyanaro nengka yaseng saba. Jadi, de to tu gaga tau makkeda, magi namate yanu, makkeda, lakalamo muddu'i nyawana, de to gaga. Iyamitu makkeda, majai nasedding, masemmengngi. Makkuamiro, nasaba iya memang toro pangillauanna malakul maut. Supaya tania alena isalahkan. Tapi iyaro amateangengnge de nakoro sanre. Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Narimakkuannanaro, anu pura napattentui Puang Allah Ta'ala, tenri tappe, tenri sambung. Iyadi tau linoe dua mitu, paddoangeng sibawa usaha. Iya. Tapi sininna usahae de gaga gunana, de gaga wedding rubai anu pura napattentui Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, pakkuragana siddie ata itu adalah doa. Jadi, dua rupa tu paddoangeng. Engka paddoangeng dengan billisan, engka to doa dengan usaha. Sitongenna tu usahae paddoangeng mato, cuma itu doa secara lahiriah. Iyaro doa secara hakikiah sitongenna itu dengan mengangkat kedua tangan. Jadi, namu iya tu usahae sitongenna doa mato. Jaji aja takkeda ko maggalung ite, maddara i tauwe, makkareso ite, maga. Tania doa itu sebenarnya adalah doa. Cuma dia adalah doa yang lahiriah. Iya, doa istilahnya lanroale. Kemudian engka doa secara hakikiah, illaumi. Nah, makanya upasangi setiap moloiki masalah, berusahaki jolo, kemudian berdoa. Ko moloiki musaha. Istilahnya moloiki masalah, apapun itu. Inasuroki agamata jolo berusaha. Isapparengngi laleng pekkui carana, aja napata-pato mappala. Iya kongka gaga, iyanatu nengka sahaba, assakkirengngi jolo sapimmu nappa ko tawakkal. Aja makkeda, "Puangnge mani bawang nonroi." Iya ko malasaki aja takkeda, "Puangnge mani bawang," de, akkuragaki mabbura. Iyaro mabbura sitongenna bukan karena kita berobat karena takut mati, de. Tapi iyaro mabbura usaha supaya sarekkuammengngi nawedding sukku batewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkiro. Tapi aja takkeda iyaro pabbura pasauki, de. Jadi, de tu gaga, makanya de tu gaga noki dottoro'e makkeda menyembuhkan segala macam penyakit, de gaga. Accenneni gare sappa, de tu gaga dottoro mabbukka paratte makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Menyembuhkan asam urat, de gaga. Makkedami tu mengobati. Tasappai gare. Engka ga makkeda menyembuhkan, de gaga. Mengobati kanker. Ya, ko loki mabbura na de nasau aja tamacai, apa naburai memang mi de nakkeda menyembuhkan. Iya mi niga mappasau? Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tu agaga melo ianre biasa tu ibaca, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Iyanaro nala pa tau panritae paddoangeng narekko melo i manre pabbura. Iyanto melo namanre pabbura ibacani ero, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Bismillahi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui lasae, illa anta syafi, kecuali Puang Allah Ta'ala mi wedding mappasau. Iyaro. Jadi obat itu adalah usaha ikhtiar. Jadi iya kene makkeda pabbura pasaui te de naga dottoro malasa. Makkiro. Jadi upasang ya. Jadi setiap yang kita lakukan itu semua adalah ikhtiar. Kemudian, iya ko takko engka agaga ipigau, na de nasesuai sibawa harapatta sibawa yalamie yang dihadapi bettuanganna lengngi napattentui Puang Allah Ta'ala, nasuroki sabbara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Jadi, iya ko engka tau de nulle sukkuruki pappedalle, de nulle sabbara moloi abalae, de natarima ketentuanna Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa Puang, aja nanaiya nasompa. "Falyakhruj minal ardi," suroi salai lino. Makanya okkonitu ampai narekko engka salah siddinna keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, isuroki sabbara, nasaba iyatu asabbarakengnge rewe lokko mati tau matewe matu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau keluargana, yala salah siddinna keluargana lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Natakko sabbara iyatu keluargana tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala, degaga pamala'na lokko tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu ampai ko nakennaki musibah amateangengngi suroki sabbara. Nasaba iyaro sabbarae mappassalama lokko tau matewe. Iyanatu nengka tau panrita makkeda ipakkalu lao ataui. Makkeda anu pura napattentu memang Puang Allah Ta'ala. Kan sebelum jajiki, Pak, pura memang ni ajjanciangeng. Dalle purani bicara. Umuru pura tu bicara. Jodoh juga sudah dibicarakan. Jadi kehidupan itu hanya dijalani. Iyatu idi tau lino makkomi ronna berusaha maki. Berusaha mi. Geke gagangka pakkuliatta gangka mi iyatu. Tapi semuanya Allah yang mengatur. Ah, itulah sitongenna narekko mabbua sewwa tau lao ri Puang Allah Ta'ala, insyaallah agi-agi. Nasaba kada tu idi makanja rekengnge tapi salah sama denganna. Iya, dangkangi maka kanja rekenna purani nareke seko-seko-seko isisanna jokka salah. Ah, iya. Makotiha. Makanya saya wasiatkan setiap apa yang kita mau lakukan awali dengan sholat sunat istikharah. Sempajang sunnaki millau petunjuk. Oh, maka le marejjing itu sempajang sunat istikharah, Ustaz. Dessa kada maga modele'na petunjukna. Purani jama makkoli-koli na depa gaga seddi petunjuk. Ambil istikharah bil Quran. Engka tu istikharah maderri napake tau panritae, korammi nalebba. Engka tu ibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah, kemudian ila jami'il anbiya wal mursalin wasyuhada wassolihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah, kemudian ikiringangi Fatihah indo'e nappa ambo'e. Nappa ibukka korangnge secara acak bagian tengah-tengah. Baru sebelah kanan kita hitung tujuh baris ke bawah. Nanti baris kedelapan dibaca. Yakko iyaro baris kedelapan membicarakan tentang surga atau keselamatan, tapatterru itu jama-jamatta. Tapi yakko membicarakan tentang kehancuran atau neraka, neraka ja memang natajamai. Patasala itu. Nah, iyana riaseng istikharah bil Quran. Napake to panrita makkeda istikharah jalan pintas. Iyako engka tau lettuki anakta meloki missengi makkeda tau majaga je, tau madeceng ga, istikharakan pakai itu yang paling cepat. Iya. De ulang ya, ko de tapalai sabaraki. Kemudian alena almarhum ya. Iya, almarhum, upasengi makkeda iyatu tau matewe sitongenna, alamna iyatu makkedaki alam barzah. Jadi konronna ilemme tau mate makkedaki alam kubur. Tapi paddenrinna tu kiburu'e, dinding yang tembus itu disebut barzah. Iya. Jadi, iyatu tau matewe, Pak, tembus tu pakkitanna lokko lino. Bosi ya. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro tau matewe, Pak, iyako to mabbicara makkeda pakkita, itu tembus. Bahkan bisa melihat kita di dunia. Naitaki to ko lino, nasaba iyaro paddenrinna kiburu'e, yasengngi alam barzah. Iyako makkeda te barzah, bahasa Indonesiana tirai. Makkedaki kui pabbicara ogi sampirang. Jadi itu alam kubur, dindingnya disebut barzah. Makanya dua tu bahasa Arabna. Ah, iyanaro pakkitanna tau matewe tembus ke dunia, juga tembus ke alam akhirat. Makanya engka tu tau mate, terri marenni-renni mitai keluargana, nasaba magai, dia tidak sholat. Iyanatu ampai ko tolloki buru'e, nasuroki Nabitta bere sellengi tau matewe. Isuroki bere sellengi tu penghuni kubur. Aga ipau? "Assalamu alaika ya ahlal kubur." De to namaraja saddae, tapi semua itu akan menjawab. Nasaba pendengaran ruh itu lebih tajam daripada pendengaran lahiriah. Makanya tu engka tu sara-sara'na ko tolloki buru'e, ileggai sandala'e. Aja na to massandala tama, kecuali mega dori. Iya. Sakangi aja tajjulekkai batu kiburu'e. Apalagi duduk di atas batu nisan, itu dilarang betul. Kade Nabitta, bikene engka labbiranna mulabbirangi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lolong olimu nanre api, naiya tudangi tu pasaddapureng. Itu bahayanya, Pak. Makanya wasiatkangi, kalau ki kubur aja tatuda. Sebenarnya kan jenazah itu kan imam. Makanya itu ko to mangiringi jenazah, mappammula yassempajangi tette yolo itu monro. Mengantar jenazah yolo ti monro. Aja tatuda narekko de natama jenazah ki lalenna calori'na kiburu'e. Itu sebenarnya aturannya. Makanya tu jenazah imatta tu, makanya tu ampe ko to massempajang to mate, yolona imangnge nonroi to matewe. Yolona imangnge nonroi tu, yantara imakoto, aja tala yolongi. Karena mangiringi jenazah, imonrinna tu yonroi, kecuali sopiri ambulans. Tetap ka yolona. Iya. Makanya laba pinapa tacciori. Kemudian ya ko lettu i kiburu'e, aja tatudang narekko deni pano tau matewe ki lalenna calori'na kiburu'e. Ipanopi nappaki tudang. Itu yang aturannya. Jadi selama masih belum turun, tettongi. Kita berdiri. Jadi itu kuncinya kalau mengiringi jenazah. Kemudian illau doangengi. Makanya, tapi pahalanya itu mappammulai maddio, mengkafani, mensolati, kemudian mengantarkan, kemudian menguburkan. Tassiddi maneng kirat itu. Yasengnge siddi kirat, dena to melo selei ciddi bulu ulaweng naseng Nabi, naseng alena Pangulutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Jadi makkedami Nabitta, setiap satu amalia itu satu kirat. Iya, yasengnge siddi kirat, pahalanya itu yase ina ciddi bulu ulaweng. Iya. Enatu ampai. Jadi, iyatu ampai narekko to melo mala malallu pahala, itu luar biasa, Pak. Makanya sitongenna tu mabbule tau mate, makanja tu narekko tau matemi lai palari, lai palolo. Cuma idi marejjing, biasa ko mabbule tau mate te, mappeddi salangkana de gaga tolai. Sitongenna iyatu kanja'na, narekko tau mabbule tau mate, tau matemi pasilemba. Supaya semua orang bisa mengangkut. Ya, nang penting namo dua jongka mi takka, tapalette siloko tauwe supaya semua mendapatkan pahala. Iyanatu ampai sitongenna yaseng fardu kifayah. Iyaro fardu kifayah dua tu dobolo appalanna. Nasaba iyako ijamai, ipaleppai tae pole dosae, lolongeng memenni appalang. Yang kedua, lolongengngi appalang karena kita melakukan. Iyako fardu ain ciddimi sumber pahalana. Iyanaritu ko ijamai lolongengngi appalang untuk idi. Tapi iyako fardu kifayah, ipaleppai tae pole dosae, lolongeng tokki appalang, makanya dobolo. Jaji aja tacapai makkeda fardu ain mo, de tona. Justru yasei pahalanya tu fardu ain daripada fardu kifayah daripada fardu ain. Yasei nasaba doboloi, siaga eganna toko tu kampung ya ko sisebbu, sisebbu tau tapaleppa pole dosae. Iyanaro appalatta lolongeng. Nah, iyanatu ampai para umat Islam, kalau di luar kayak di negara Arab, iya ko mabbule tau mate tu, tau matemi napalolo, najokka. Jadi semua orang mengangkut itu. Bettuanganna pekku carana, yang penting pura nessa namo dua jongkami supaya mendapatkan pahala satu kirat. Iyo pidi maderri mapeddi salangkana te dega tolai. Ya, kira. Nah, kemudian iya toro sitongenna mangantara tau mate, naanjurkangi Nabitta, aja na iyaro yola ello yola rewa. Nah, mega mi tau salah paham, nasa de nawedding palao lisu bujue. Kira. Biasa ke misalnya okkiro masigi e, okkiro kiburu e, jadi bawa jo lokoro nape parewa, nasa aja. De nawedding malao lisu. Itu keliru. Makkedami Nabitta, usahakan aja ne molalo mola rewa supaya banyak yang menjadi saksi dan banyak yang mendoakan. Iya tona tu ampai ko to pura massempajang, to lette onrong. Puraki massempajang parellu, meki massempajang sunna, letteki supaya banyak yang menjadi saksi. Pak, iyaro onronge mancaji sabbi. Iye, makkiro. Engka to tu tau nasa, ko bawanna, de namarigaga, tapi ko meki mega saksina, maka bergeserlah. Iyatu ampai semua, Pak. Namu iyatu pakeangnge yellie makanja ki pake jo massempajang. Ka wajutta baru tappa tapake massempajang. Kato tu barakkana. De naburu iyatu nengka pattolana. Makotiha. De namalusa iyatu wajutta na tattola. Ko langsung ipake, tappa ipake massempajang, tates moi. Saya pernah coba itu, makkeda do me melli waju-waju, meka mitai. Dan ternyata orang yang kasih. De namalusa itu, de nabaruba warnana itu nengka passelena itu. Tapi pakeanni ya, aja tapalessei makkeda ko botting paru massempajang. Depa namatoa bainena nengka pattolana. Aja tapalessei. Hanya untuk pakaian. Itu kuncinya. Makanya ipake massempajang. Dan itu kelak menjadi saksi. Bahkan nengka biasa ubaca, makkeda ko engka pakeang, 40 essona 40 wenninna de nipake massempajang, itu kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Namake gidi pakeatta de nipake massempajang. Aja naje napake make ga, Pak, ala-ala dapur. Penne ta 10 losi ko maneng mi lamari taro. De gaga ipake. Kamaneng asenna. Meloi manre lakkai na penne plastik mi napalenna. Iya. Kaca plastik, padahal engka maneng kaca maka ballo, cere engka ku ilaleng lamarie, cere kristal majjijira de ga ipake. Iya motu cere penno osi tuli napake. Kalalo tau sabbo yorina natilo pasae natempele. Padahal engkai baru de gaga ipake. Itu sebenarnya kelak dimintai pertanggungjawaban. Itu bahaya, Pak. Waramparangnge ipakewe tu, waramparangnge de nipake tu dimintai. Siaga eganna pakeang okko bola de nipake tu bahaya. Makanya terutama ibu-ibu e. Saraganna de name cappu. Iya. Tapi de to nako tau Penrangnge de to. Iya, paringerang ai. Makanya disedekahkan, tasidekkangi, Bu. Tapodangi makkeda engka ga melo pake baju-baju. Tasidekkangi. Cuma iya ko engka tau mate, nengka pakeanna melo iya sidekkang, usahakangi mate warna pi nappa iya sidekkang. Iyasengnge mate warna, nallupaipi tauwe makkeda wajunna almarhum, nappa wedding yassidekkang. Jadi aja ko nissengngi te makkeda wajunna, nisseng mopi te makkeda waju to mate, wajunna almarhumah, wajunna almarhum, sedapat mungkin iya de nissengngi tauwe. Nallupaipi makkeda wajunna iye. Wedding tassidekkang, wedding bawa lao masigi. Pa mega to tu tau ko engka tau mate, Pu Imang nalai wajujunna tau matewe. Aja talengi waju-waju. Jasa aja. Aja na jasa talengi. Di e bawanna. Apa iya ko jasa, de nasicocok. Ka biasa wajunna to. Makkoto ko Penrang. Wajunna ga tau matewe yalengi. Sala-salanni tu ko makkunrai mate na Pu Imang dasterna ga melo talengi. Jaji tausahakangngi narekko imangnge aja natalengi wajujunna, sitongenna kan melomi ko massidekkai, yassidekkangngi aga pele. Tareke banni, lipa 100.000, sandala 100.000, waju-waju 100.000, songko 50.000, berarti 350.000. Tapariampellokangngi di 350.000, nappa toki mohon dibelikan satu setel pakaian sholat, wakafnya almarhum atau almarhumah. Mari. Dia tu aja, aja. Ndak ji, ndak ji. Ya, oke. Iya. Pindah juga tabir. Ndak apa-apa. Oke. Ya, oke. Iya. Iya. Oke. Jadi, makkiro sitongenna. Supaya iyaro ko napakei Pu Imang matu massempajang, napakei ko engka kegiatan ibadah, de napaja mallolongeng tau matewe appalang. Makanya kibuarengngi wakka, Pak. Ko de nakkoro, kibuareng bani wakka, Pak. Pekiasa wakka, Pak. Talliangngi ko kayak begitu masigi ta ibangung, talliangngi semmeng. Alliki semmeng, namo tellussa'mi atau limassa atau sisa, tapatami masigi e. Taniakangngi untuk almarhum. Makkeda iyaro semmengnge memang untuk wakaf. Selama napaddakke te ko tu nonri te massempajang, insya Allah de napaja lari appalanna tu. Iya, jadi iyami tu de nengka nappettu appalanna, iya ko sempajang, iya na tau mate, de na tattamba. De na mungkin tattamba appala sempajang ko tau mate. Iya ko 1000 rakanna tajama tamate, 1000 tomi tu irekeng. Iya ko 5000 rakanna, de na mungkin mate ki makkeda massempajang mopi, de. Tapi iya ko passidekka, natama masigi e, salama nonroi te massempajang, de napaja tuli mallolongengngi pahala. Iyanatu ampai bikene engka lalenna tau matewe rewe tu okko lino, ciddi bame napigau, memi massidekka. Nasaba iyaro pahala de meto nengka nappettu. Hatta yaumil qiyamah, gangka kama lino. Pajapi massempajang tekko lino nappa de nalolongeng. Makanya sedekah di masjid itu luar biasa, Pak. Makanya takkibuarengngi wakaf, Pak. Namo sisa'mi semmeng. Iya, apa iya ko di narapa panitia nalengi te kota cappuni. Aja tasoro buat. Oke, oke. Oke. Jadi, ko to melo lolongeng appalang, istilahnya amal jariah, makkoro carana. Yang kedua, engka to carana ko meloki lolongeng bukan melalui sedekah seperti itu. Aga pale, maderri ka tiapa makkeda engka jalur tu sitongenna magampang. Jalur cepat. Nasaba engka ko haddese makkeda engka tau matu ijempu okko suri monri. Okki padang mahsyar, iya ko ipallalengi tauwe, ijempu i alena, pada makkeda iculi i. Naibawa lokko onrong kaminang makanja. Kega iyaro? Orang yang bersedekah dengan rahasia. Ke yaseng sedekah rahasia. Walengngi contoh, engka pesantren okko kampotta Penrang, pakkapala korang, atau engka anak massikola kissengngi makkeda anak yatim. Tau kasi-asi ladde. Tapodangngi gurunna makkeda iya pa wajarengngi sikolana. Atau, tapi aja tissengngi ero tauwe. Tatalipongi bani gurunna, makkeda engka ga anak yatim okko tu, makkeda engka. Makkeda aja namupodangnga kada iye, iya pajjamingngi ciddi. Aja natasiruntu sibawa ero nanae. Aja natitai fotona, aja natissengngi makkeda niga. Magai? Karena kita rahasiakan diri kita bersedekah kepadanya. Iyana menurut haddese'e tau makkuewe, laijempu khusus matu narekko masessai tauwe. Iya. Nah. Iyopo makkokkoe tae massidekka napasipulungi ananae nappa napoto. Itu. Iya. Tapi iya ko meloki onna yaleng onrong khusus, dijempu khusus ketika orang dalam keadaan susah dan dibawa ke tempat istimewa. Makanya dalam riwayat disebutkan, "Fulan bin Fulan tadi berjalan bersama kami." Makkedai, "Engka iya onna yanu ko sibamoki mallala, magi na teppa tedde bawang?" Makkedai malaika, "Aja musappai." Nalai Puang Allah Ta'ala, nassuro malai nasaba engka onronna makanja. Nah, kega tau ipakkoro? Tau massidekkai dengan rahasia. Nah, iyanaro na makkeda de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Sappa tapoda bani sikolae makkeda engka ga anak yatim, kada engka aja numpodang asenna, aja tompi tanga fotona, iya pabbantui. Sampai tamat sekolah, de tissengngi makkeda iyaro pura tabantu. Insya Allah engka hadiah khusus nalengi Puang Allah Ta'ala ku suri monri. Makanya idi tau sogi e, makkoro makanja tajama. Aja na napada iyaro cale'e. Iyako cale'e napasipulung tosi atu nappa napoto. Napenre ko panggungnge nappa isoti padahal 20 mi sebbu isa nampa lo'na. Gitu. Iya, de to nako mana cale'e, sesa'mi. Iya. Tapi to sukkuru natu kongkana. Nah, kemudian itu jalur khusus. Kemudian, macawe ti akkarobangnge. Hari Sabtu nanti ini masuk 1 Zulhijjah. Makanja tu 1 sampai 10 Zulhijjah. Iyaro esso makanja. Walayalin asr. Iyaro yang disebut itu walayalin asr, tellu. 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram disebut Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan. Iya macawe iye, 10 pertama bulan Zulhijjah. Aga wedding tigau? Mappuasa. Ko magalaki, tappuasangi mappammula siddinna Zulhijjah lettu 10-na. Makkeda 10 Zulhijjah kan hari Lebaran Idul Adha. Malleppe tauwe, cocok ni. Appuasaki okoro. Aja tanre talao malleppe. Makanya disunnahkan. Nasaba iya ko de nanre te nalao malleppe, itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Fitri wi manre tu tauwe nappa lao malleppe. Iya ko Idul Adha disunnahkan tidak makan karena itu terhitung satu hari puasa. Harammi mappuasa siesso. Makanya de na to manre, de na to minung, na to lao malleppe. Itu dihitung satu hari puasa. 1 sampai 10. Iya ko de tullei, talai 8, 9, 10. Iya ko de mopa tullei, aserana tona. Iya ko de mopa tullei, 10-na tona. Ega 10-na na de bami to manre na to lao malleppe to. Iya ko iyaro de mopa tullei na makunru tongengngi. De nagenna sijam mappuasa. Itu kan makkiro. Makanya magi ko aserana, iya ko aserana itu menghapuskan dosa 2 tahun. Itu 9 Zulhijjah, hari Arafah. Jadi iya ko mappuasa te ko tu aserana Zulhijjah, hari Arafah, itu menghapuskan dosa 2 tahun. Sitaung labe'e, siba sitaung mangolo. Iya, 2 taung tu dosa nalegga iya tu puasa 9 Zulhijjah. Iya ko wukkufu ite ko Arafah. To mappuasa idi. Makkeda de ullei iya mappuasa ustaz, iya ko de tullei, passidekka tona. Mappammulai 1 lettu 10-na Zulhijjah, sidekkaki matteru. Setiap pagi itu sedekah, namu 2000 mi rupiah. Iya ko de to gaga wedding tassidekkang, oto toni ha massempajang penni. Assempajang tahajud toni ha, mappammula 1 lettu 10-na. Nasaba makkedami Nabitta, tidak ada amal yang paling dicintai oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Bahkan itu mengalahkan pahala jihad fisabilillah. Iya. Itu luar biasanya itu. Makanya idi mani bawang, aga meta pigau, meki massidekka, silahkan. Meki mappuasa, silahkan. Meki massempajang penni, idi mani bawang. Meki massempajang sunna duha, idi mani. Yang penting amal soleh yang kita lakukan di situ. Makkeda iya de ulle tu Pak Ustaz massempajang sunna, de to ulle massidekka, de gawa dia sumbang. Angaji bawani pale. Makkeda namo mangaji de to nirisseng. Assalawa bawani. Pasibawa istighfar. Iyana dua kalimat e aja tasalai ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian astaghfirullahal azim. Ini dua kalimat aja namabela pole ko idi. Iya ko meki malai passumpunna, la ilaha illallah. Passumpunna iyatu. Pa engka maneng tu passiona tassidia gaga, Pak. Istighfar ada sayyidul istighfar, pangulunna. Iya ko esso sayyidul ayyam, itu esso Juma. Magi esso Juma ena istimewa karena memang di situ doa mustajabah. Ibadah-ibadah luar biasa. Massempajang Jumana tau kasi-asie tu naseng Nabitta, passelle menre Makkah. Jaji iyatu tau kasi-asie de nalao Makkah, suro bani lao majjuma. Siseng majjuma tu, itu satu ibadah haji. Majami je to millau doang kasi-asi, Pak. Pak, e tau sogi e namo lao majjuma de nulle lolongeng iyaro. Kekene weddingngi millau doang kasi-asi, to millau doang banna na kasi-asi. Pak, to kasi-asi nalao to majjuma, appalang haji tu ciceng. Tapi de nalolongengngi to sogi e. Tapi mega po to tu tau kasi-asi maborro, de nalao majjuma. Nappa ni aliwa reppana. Iye. Loki majjuma, tagangkuleangengngi. Dan ajjuma tongengngi je, Pak, mega to je tau de je nalao majjuma. Monromi maccurita saliweng. Ijero lego aga sanna ladda-laddana te ko seddena masigi e. Tuli lokko ro tudang maccurita, maccurita we. Atterruni tama masigi e, naciceng moje tu siminggu e. Ciceng mi siminggu tu e. Iya to je ro idi pakkatobbai aja je namalampe ladde. Iya to je ro pakkatobbai, maderri melo tassijang makkatobba pura katelluni katulu-tulu te de mopa napaja. Apa iya tu ko Jumai cakkaruddu memang te nasaba noi malaeka e. Onro eganna malaeka tu nassabari resonansi dalam masjid itu kita cepat tidur. Makko metiko megai malaeka, iya tu ampai ko subui mamma to tinro e, nasaba di situ malaikat berkumpul. Iya ko Juma'i tama ko masigi metto malaika itu ko menre ni pakkatobba. Makanya nenre pakkatobba langsung tappa cadda dulu na makkoe. Iya to nakkeda pakkatobba barakallahu tappa masua matanna. Na dega makkotiha. Makanya itu Nabitta ko makkatobba de na malampe 7 mi menne. Iya kene tulle pakkatobbata 7 menne, Pak, nappa tuli natenre saddanna, macella rupanna makkatobba nasaba marajai saddanna, de metto natinro tauwe. Iya. Tupu pakkatobbai sesa lettu ni Amerika, lettu ni Perancis, nappa rewe la Indonesia. Makkeda te aga je nasa pakkatobba, nasa dessa macenne-cenne seddi matinro, Pak. Iya. De gaga. Iya. Jadi, iya. Makanya bahkan saya pernah baca itu di salah satu kitab, pendapatna ulama Syafi'iyah, makkeda narekko engka pakkatobba malampe katobbana, namatinro jamaae, tannia tau matinroe madosa, pakkatobbae, nasaba dia yang melanggar waktu. Itu bahayana. Iyana ku ibaca katobbana Nabitta de gaga liwangi 7 menne. Khutbahnya Nabi. Iya metto pasang takkwami. Pura iyaro mappasang-pasanni aya, mappasang takwa, kemudian berdoa. Magampang ladde, Pak, iyanatu ampai ko dega pakkatobba. Namaka gampang. Itu anu kan, pujian, salawat, kemudian syahadat, ayat pesan takwa. Pura iyaro, tudanni, nappa makkedde, yale katobba kedua. Wi, maka gampang. Nappa ibaca, "Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyamitu wajib ko Syafi'i itu, siba syahada, siba salawa, magampang, de nagenna 5 menne. Iya ko de gaga pakkatobbai di bana ganrusu'i. Iya. Engka maderri masussa. Masussa ero masalah makkero, Pak. Padahal itu sebenarnya pokoknya itu wasiat takwa. Kemudian alena almarhum saya wasiatkan, ko weddingi takkaroba, ko engka masagena takkarobangi. Kalau Imam Syafi'i itu harus ada wasiat. Ulama yang lain mengatakan tidak butuh wasiat. Dikurbankan sebagai niat sedekah kurban. Cuma iko to mate yakkarobattu dikurbankan untuk orang meninggal, yassidekka maneng tu dagingnya. Yassidekka. Jadi memang semuanya sedekah. Tidak ada hadiah. Jadi semua sedekah. De napada ko karoba biasa, dua tu karoba de nawedding yala, Pak. Mesti disedekahkan semua. Kurban nasar, tinja, sibawa kurban untuk orang yang meninggal. Jadi itu disedekahkan semua. Tapatamai asenna. Iya ko makkarobaki, bisa juga diikutkan saja. Pak, mega tu tau sala-sala makkaroba, Pak, nasaba iya taungnge naseng iya, tau pema beneku, sala-salang iya tu. Aga ko mate? Tajami gali tatuo. Makanya ko karoba, tapasiaccurangngi. Makkeda, misalnya bembe, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku. Aja na takkeda siselleki. Apa iyaro lakkaiye alena makkaroba mendapatkan sunnah ainiyah. Istri dan anaknya yang dikasih ikut itu mendapatkan sunnah gugur, sunnah kifayah. Jadi aja takkeda siselleki, de, tapasiaccuranni. Makkeda lakkaitta natapakkaroba, natasuroni paccoki. Makanya Nabitta makkotu, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Aja takkeda tau pema pia, ako mate. Penting ini sampaikan. Jadi ko makkarobaki, apa iya tu siddi sapi ka pitu aseng to? Itu standar minimal. Aja na iya tongaro tala patokang, standar minimal iya tu, iyana tu dega cau denni. Makanya itu karobae dega standar maksimalna, minimal mi engka. Satu ekor sapi tujuh nama, itu minimal. Iya ko maksimalna degaga, wedding ciddi sapi ciddi tau, wedding 10 sapi ciddi tau, wedding 100 sapi ciddi tau. Makanya Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Karena standar maksimalnya degaga. Iko to sogi e pedangka sapingnge siddi mugere, aja mulo topa lo talele mutappitu, tappitu. Ih, anak. Padangka sapi 40 sapinna lao topa tuli makkacilli malai ciddi, ya topa kaminang masempo. Padangka keddi. Iya. Cama, idi cama e siddi saping. Kagi Pak Camat? Pak Desa makkoto. Pak Bupati, tungka kecamatan. Idi Pak Desa misalnya makkeda, "Oko desaku, oko kampongnge, dusungnge, mega mo tau makkaroba, ko oko miro ciddi mi tau makkaroba." Tabawai sapi tello koro, okoro tagere. Di situ dibagikan. Iya, jadi tapahang ya. Iya ko makkeda, "Dega saping, Ustaz. De ulle tama koro nagenna diku, de tulle bembe, Pak. Yase pi bembe na sapingnge." Jadi ditemessangi manu tona. Makkedai tau panrita, yang penting mappaddara ko, karena semua binatang yang disembelih untuk mendekatkan diri di Idul Adha itu adalah kurban. Cuma bukan pengertian secara syarak. Tapi yang penting engkai paddara, bettuanganna engka ikorbankan hari itu. Iyanatu nakkeda tau panritata riolo, iya pekko de mulle sapi siba bembe, manu tona jolo, iya ko iti mi iti nah. Magai, napaggurui supaya engka wedding nakkarobang menjadi kebiasaan nanti. Apa makkeda mati agamae, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Yako cedde de nasukuruki maladde pa ko megai. Yako de nagerei manu'na namo bembe de to nagerei. Pa yako manu'na nasawai kanja pa rita sitinro-tinro naseng manu'ku kani betti engkani manu de nagerei yatu. Yako bembe matu makkoto nasawai kanja pa rita bembeku de to nagerei yatu. Makkotiha, makanya nengka tau masekke ko kasiasi makeddi ko sogi. Nengka tau makkeda iya to ko iya sogi, aja tama tappa curita mate iyatu. Gaga. Iya, makkotiha. Iya. Pada mui ko engka anggota dewan melo terpilih nakkeda iya ko iya menre anggota dewan lau bantu aja mo tama tappa. Iya na de na magala memang mabbantu. Namo menre makko matoi. Makkotiha, nasaba agama metto makkeda. Makkeda metti Nabitta, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Ko de musukuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Makkotiha, iyanatu ampai ko to kasiasi makanja to massidekka. Pa matanre appalanna, tanre nilainna. Iya ko engka tau kasiasi engka duina 10.000 nassumbangengngi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Iya ko tau sogi na 100 juta duina na memang bereng 50%, na 54 juta nabbereng nappa pada, mapeddi isi. De, kenri melo lao na de mapeddi ulu. Iyo poko tau kasiasi na 10.000 duina niale lima, na nilo 5.000 maringa nasa ala di. Tapi coba gare 50% ro, pada 50% nabbereng. Pa 10.000 duina. Na 5.000 nabbereng berarti 50%. Tapi ko tau sogi na 100 juta duina tilai 50%, na 50 juta, mapeddi isi. Makoti iyanatu nakkeda, sedekahmu di saat engkau miskin, susah kau kalahkan ketika nanti engkau kaya. Siladdani padaiwi. Makanya ri wettu kasiasita agala memanni massidekka. Aja tite makkeda cedde, 2.000 memang, tapi itu besar nilainya di sisi Allah. Makkiro. Kemudian, tau mate tu, de tu namate te makkeda mate leppa tonganga de, mattajemmi, tajeng tu pahala, tajeng. Tassumbangengngi, iya ko massumbangngi namo de teteppu asenna. Iya nalalo celengangnge talengngi di 10.000 tania kabanni, 5.000 rupiah untuk almarhum, 5.000 rupiah untuk iya. Lettu ni itu. Aja nana iya ro makkeda almarhum yanu, aja na teteppui. Iya. Mega to tu masyarakat salah teppui panitia liwa caina. Nasa 100.000 sumbangan, na 10 mi sebbu nateppu. Na de nengka nasala cata malaika aja nta maseleng. Na nappai taparikanto nisseng memangngi makkeda seko nabawa. Iye. Aja natasasai panitia ko salah teppui. Makanya biar tidak disebut, cuma makanja iya biasa ko iteppui mapparingerang. Yang kedua, engka tau iyapa namanyameng nasedding ko nateppui narekko massidakkai, de namarigaga. Aja takkalepia, milu sia tiaceng. De, polokkomi atinna tauwe nonroi. Tennia idi nilai iyaro. Engka tau teppui sumbanganna, de naterpengaruh atinna. Engka to tau de nateppui. Karena Allah 1 juta, sisenna massu naseng muangkalinga uruna karena Allah 1 juta. Kada iya tu. Iya, ini yang banyak menjadi masalah. Kemudian, tette sirami. Sijanna maccarama maladde tiwi tebosi. Oh, kemudian, makkedaka onna mattaja tu ko laleng kubur, aga nataja? Paddoangeng. Makanya saya sampaikan kepada keluarga almarhum, setiap selesai sholat, tillau doangeng. Iyatu ko tau mate illau doangeng tellu. Pitu sitongenna, tapi biasa napadakka tau panrita tellu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iya ko meloki maleke, Puang, taddampengi dosana, tapalleppi-leppi amala madecenna, tapassukkureng Puang amala'na de nasukku, iyana telluewe. Taddampengengi sininna dosana, tassalanna, tapalleppi-leppireng amala madecenna, tapassukkureng amala'na de nasukku. Tellu, makkeda malampe mopi iyatu tellue, engka ciddi. Aga? Tapassalamakeng Puang alena almarhum atau almarhumah, tamaseiwi. Ciddi maniero, yako iya mopa ro marejjing. Makunru tongengi. Kiringengi Fatihah, kiringengi, iye, sutong maki. Iya ko tollo massiaraki buru, aga ibaca? Suratul Fatihah, Surah Al-Ikhlas, Surah Al-Falaq, An-Nas, Alif Lam Mim sampai Humul Muflihun, Ayat Kursi, baru dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iyatu ibacangngi to matewe ko tollo massiara kuburu. Atau sekalian membaca surah Yasin. Iyami ko de tabaca surah Yasin ko tollo massiara kuburu, iyana tabaca onna. Suratul Fatihah ciceng, Qul Huwallahu katellu. Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, namo ciceng mi. Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, Ayat Kursi, baru dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Manyameng moje makkokkoe nasaba engkana HP. Iya bamani ro ibaca. Sitongenna tu ko to mate, termasuk itu, Pak. Ko tollo misalnya engka mopi wuju'e, iya ko tokko bagian ulunna, itu dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya ko tokko ajena, itu Suratul Fatihah. Itu dibacakan. Makanya biasa tu tau ki jolo ajena mappamula, tudang, kemudian bergeser ke kepalanya. Iya. Untuk orang yang meninggal. Pak, itu tau mate, Pak, mega tu lalenna nawedding passalama, mappamulai diona. Ko tu dipassalama, ya kan tu nangka yaseng dio sulapa appa. Yatu yasengnge dio sulapa appa ka dio pattutu. Ya ko purani cemme tauwe mapaccini, engka tu biasa wae paccappureng to. Dikasih harum-haruman. Biasa teri parfum. Iyanaro isero, nappa ibolora pole yawa dari kaki ke kepala. Tapi isambeko itunggeng. Jadi caranya itu dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Jadi dibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio. Jadi kanannya di atas. Nappa iyalesi wae, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau supaya kirinya di atas. Diambil lagi air, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa icondongkan ke depan supaya wedding bolo lekkana, diambil yang terakhir, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanaro yaseng dio sulapa appa. Iya matoro yaseng dio hakiki, iya mato yaseng dio pattutu. Tapalani. Depa tapalai. "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iya, itu baca. Iyanaro yaseng dio pattutu. Biasana ko to maddio to, ka ko to maddio to mate, Pak, magampang tu sitongenna. Mega mitau, mitau. Ipatokkongngi wuju'e, sekitar 30-40 derajat, nappa itenre cedde yawana posina, kiri kanan juga sedikit ditekan, nappa ipatama limae okko duburna. Itu ipaccingi nasaba iyatu dubur'e tattutu yase, engka tu tengngana kosong, tattutu to yawa, kita masukkan tangan itu, makanya itu ampai tau mangojo isuro makkos tangan. Nah, itu memasukkan tangan di dubur, kemudian bersihkan itu di dalam. Ya, ko mapaccing iyaro, rapat sendiri tu, nappa taleng apa tatutukangi. Sudah itu baru diwudukan. Pura tajenneki tadioni. Selesai matu tadio, namo de natajenneki. Nasaba de narusak tu jenne'na tau mate. Namo igessa tau mate, de to narusak jenne'na. Tau maggessaemi batal jenne'na. Apa, apa mega tu tau nasaja mo gessa pura jenneki, de narusak jenne'na tau mate. Siapapun yang menyentuh, dia tidak batal wudunya. Yang batal adalah yang menyentuhnya. Iya. Ini mesti upapahangi ki, nasaba mega to nasaja mungkin saja, mungkin saja, mungkin saja. Purani genne ki nasaja mana. Itu tidak. Makanya dalam fikih itu dia tidak batal. Kenapa? Karena kedudukannya sebagai jenazah. Jadi makkoro, itu sitongenna kan maddio, cuma itu maddio makanja ladda narekko ahli warisnya anak-anaknya, muhrimnya, tau macawe'na. Makanya ko lakkai mate, makanja tu ko benena mojoi. Cuma sibalikanna, ko baine mate, yattea mangojo lakkainna. Yatteangngi lakkai mangojo, ko makkedaki magi de nawedding, de made to wisseng. Iya. Itu kuncinya. Kan maddio e kan, iya ko engka anak-anakna, iya ko engka tau tala, tasuro bani Pak Guru ki aja nalena pokok. Iya ko sabung ipake, sabung cair e tapake ko tu supaya de nanu. Iya ko dega sabung cair, tapaccolokengngi sabung mandi. Nappa ko nadapi wettunna isabungi, iyanaro wae sabungnge taboloreng supaya bukan sabun yang dipakai gosokkan. Iya. Pak, iya biasa engka toi dipake sabun cap tangan di. Iya. Tapake moga ko pura napake to mate. De na agi gorengngi? Iya bengi? Made tapake? Matauki? Ulawenna tau mate tabbea toga? Pekko yaseng sabunna ni tau, de ni tau ulawenna? Iya. Engka bola, Pak, tau penrama to aja napodangi. Naka maji nangkaranjangi Pak Bosi saliweng, nasai okko itu mate, Pak Ustaz, malleppa wenni pi gare ni patama. Dakku magi nasa, mitaui kasi appona, Pak, okko ro mate. Dakku iya bola, nasa iyo koti, dakku engka to tu witau to yawa, nasa iyo otona to, dakku abbeattoi. Dakku ne ranjana mi mabbe, namu iya tu otona abbeattoi. Ulawenna dakku abbeattoi, nasa podani anak, nasa patame ranjang. Manakka tau lenni tau iya to aro ni tau makaera, makaedani. Iya, kadangkala kan begitu. Pada makanya aja nana sabung anu tapake, sabung cair, makanya itu sabung Dettol. Iya. Sabung cair, sampo aja na sampo loppo tallengi, sampo saset saja. Bahkan namu iya ko sabung cair tu, namu iya tu ipancaji sampo to. Aja na tallengi sabung cap tangan, ipolo-polo, sinappa dega mi pake ko pura pa mitaui gare. Iya. Itu aja dipake. Iyaro wae makanja ladda tu ko sowa ripake madde to mate. Tasambu bawanni ko salangnge. Manyameng halusu itu airnya. Sowar. Iya ko de pele anu, pake galon, air galon. Pak, nasaba engka kapur barusnya itu. Bisa juga diganjilkan jumlahnya. Itu tidak masalah. Aja na tau mana tasuro, idi na jamai. Nasaba itu pengabdian terakhir. Aga naposiri lapong to mate wettunna tu, iya to tu naposiri wettunna mate. Aja napitangi. Makanya ko to madde to mate, aja naita manengi tauwe. Itu tu itu. Na maka to je wata wita ko madde to mate, iya ko roane dio makai ka makkunrai celleng. Pake pallawa tapi natenra inno. Dewi sengkok i Penrang, okko mi kampokku makko. Iya. Iya ko makkunrai idio de to ga wita roane lo celleng. Iya ro ko roane idio mana makai ka makkunrai lo celleng. Aga memang je melo naita. Makko to ga koe? Iya, aja tani tasuro makkeda de asuki jolo. Selesaipi maddio, purapi mawwalu, nappaki tama ko meki tama. Itu kuncinya, Pak. Sebab aga naposiri lapong to mate, karena dia itu kan melihat. Itu penting sampaikan, mapparingerrang maya, supaya anu ki. Kemudian, ko engka tau mate, Pak. Kan biasa engka toi pabbenni. Iya tu tau mate pabbenni, aja tadioi. Iya ko meki maddio, de na cocok. Cukup dibersihkan, makanya alaki care-care tapelli. Aja tadioi. Makanya disebutkan itu dalam hadis, bersihkan, bukan igsilu, bukan mandikan. Bersihkan, makanya to malani handuk ni rica, nappa ipel badanna iyaro weddingnge makkeda engka macarepa. Nappa ko to mappabbenni to mate, alaki lepa-lepa. Ini seperti ini beratnya. Ini sekitar 60-70 gram. Itu itaro ko yase'na posina, supaya de nakeppe wattangnge, de to nalari menre. Ko to mappabbenni to mate. Tapi aja tadioi, nasaba kapang pura idio, berubah kedudukannya menjadi jenazah. Iya ko depa naidio, maka dia al-mauta. Apa iya ko tau mate massarang nyawana sibawa takkalena, basarana al-mauta. Iya napura icemme, makkeda jenazah. Na iya ko jenazah, asra'u bil janazati, de nacocok monto monro, mesti dipercepat. De nakkeda asra'u bil mautakum, makkedami asra'u bil janazati. Jadi iya ko engka jenazah, istilahnya almarhum misalnya mate, nengka keluargana melo itajeng, jangan dimandikan. Cukup dibersihkan badannya. Tapi iyako mate tau itu digerakkan. Ipakedo, Pak, sekitar 15 menit atau 17 menit itu digerakkan pergelangannya. Jadi ko mate te misalnya makkeda 15 menit matena, lai pakedoni itu pergelangannya siba sikkuna. Lengannya juga digerakkan. Ipakedo maneng supaya matu ko idio itu malemma alena. Apa kapang de tapakkiro makeddo tu matu ko maddioki. Jadi jenazah itu setelah meninggal jangan langsung ditinggalkan. Sekitar begitu 15 atau 20 menit, loki pakedoi. Tapakedo maneng iyaro pergelangannya. Angkat sedikit punggungnya naik, kemudian tangannya, kakinya juga dikasih begitu. Lai, yani aja na kaku. Iyako pura iyaro tinggalkan, itu tidak kaku mi itu. Jadi iyako maddioki matu pada tau tuwe tadio, malemma maneng alelena. Itu kuncinya. Biasa di ko mate te salai bamani, pura nai tongko, dena, makko maniro. Ah, ini yang penting saya sampaikan, tu mengurusi. Kemudian, kenro pi wedding ipassalama tau matewe. Wedding tu ipassalama narekko ipasuru'i. Kan katutana, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Tania iyatu. Iyako itu sunnah memang. Alaki tana takemmui lele wali, ko purani baca ero na tellue, iyaro tau mappasuru'e, takemmui tana lele wali, bacakan inna anzalnahu tujuh kali. Setiap sampai satu kali itu ditiupkan ke tanah. Iyaro ko lima tautta taburkan di bagian muka, di bagian menyentuh kulitnya. Aja ni ase'na benrena. Yang di tangan kiri taburkan di kain kafannya. Itu tidak akan kena azab kubur. Ya. Inna anzalnahu ibaca kepitu. Purai matu iyaro, purai ilemma tauwe, madde mana te onroki ciddi. Mesti tinggal itu sekitar 40 langkah nasalainna te onro tau pallamungenna tau mate, tajeppui tanae sikira-kira silempuna ulunna tau matewe. Tabacangi inna anzalnahu nappa taparewakang, tajeppu toi pemeng ko tujunna posina, tajeppu toi ko tujunna ajena, masing-masing dibacakan inna anzalnahu satu kali. Nappaki madde, orang terakhir, iyana riaseng pattenre kiburu, supaya dena araju-rajua keluargana tau mate. Biasa to tu engka tau mate, mate ni nengka irita lolang, itu jingkarin. Ise'na jojo itu, Pak. Kaya tu ise'na jojo ka jing. Itu yang disebut jingkarin, makkedaki di jing pendamping. Makanya satu-satunya orang yang mengislamkan jingkaringnya itu cuma Rasulullah. Makanya itu Nabitta dega jojona. Nah, iyana tu ampai ko engka tau mate, maderri ko pura nonri tau mate, boleh samanna engka tau menre ko addeng. Maderri ko ki kamara samanna engka tau jokka, ko ibukka degaga, itu jingkarin. Iya ko sanro nasaba rialamu rewe, mesi tu maggere manu. Padahal itu jingkarin, cukup ceko-ceki parewe, ya banna ro tapake onna, tapatitti tau mate ko tapatami kalebongi aja tapalengengi. Iya natitti mo de narewe. Kemudian iyanaro na tapake pattenre kiburue, inna anzalnahu ketellu. Tennia iya tu awoe pattongko mi asenna itu. Nah, ini penting saya kira iyanaro pangolongangi mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Saya wasiatkan karena ini dekat kurban. Ko sattui matu kan manessa meki makkaroba, usahakan aja na tattoba. Ko manessaki me makkaroba. Jangan bercukur dan memotong kuku ketika jelas mau berkurban, ketika masuk bulan Zulhijjah. Magai makke Nabitta, anggota tubuhmu ingin menyaksikan kurbannya. Yang kedua, karena dosa-dosanya dihapuskan ketika dia berkurban. Nah, makkitu. Jaji taroni gondrong lo malleppe. Iyampa yau na lo memang na makellu. Sebenarnya bercukur itu paling bagus, Pak, hari Rabu. Ya ko meki makellu esso Aroba, ya ko engka anak tabiccu, ko purani tatappa ulu'na, takellu Arabai matteru. Esso Araba takellu si esso Araba 40 Rabu. Aga, insya Allah dia akan bisa menjadi seorang ulama ahli fikih. Itu ilmu hikmahnya. Makanya itu di kitab hikmah itu, makanya hari Rabu, tania tu Juma. Ko meki menjadi anak yang ahli hukum itu, saya dapat itu di kitab Iyana itu hari Rabu. Tapi ya dimake maliwenni aja nah. Itu hari Rabu untuk anak-anak kita, apalagi yang masih sekolah itu, yang masih kecil itu. Makanya itu ada pondok pesantren itu yang masih rutin setiap hari Rabu bercukur. Iya. Saya kira itu yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.